Welcome back to my channel. It's raining. Yung ulan nila dito, iba sa Pinas. Ang laki ng mga ay, naganta lang. Yung butil ng ulan. Butil ng ulan talaga. Ang laki. At dito sa Sweden, kapag mag-start na mag-rain sila these are two babies. Mag-rain sila for 5 days. And the sky is crying. Hindi po maganda yung winter dito. Akta din han lilaran. Akta din han lilaran. Din han akta. Akta. Saya. It's raining men. Akta para lang. It's raining men. I see the sky, rolling thunder, drum. Hika. Sidok man ka lang. Gisidok ka lang. Gisidok ka pin. Hey. Nej, akta för. Försiktigt. Försiktigt. Natalie. Försiktigt, lilla vän. Lilla vän, du försiktigt. Det regnar mycket nu igen. Rain, rain, go away. Come again another day. Little Nut wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Little Job wants to play. Rain, rain, go away. Titta, din skor där. Där är studsmattan. Det är staket. Ser du på det är staketen?
Ser du din skål? Där! Din skål där. Där! Din skål. Den flip-flop. Ja. Säg bara hej hej regn. Säg det. Säg då. Hej hej regn. Oj. Säg den då. Hej hej regn. Hej hej. Mm. Sjunger du? Rain, rain, go away. Hej du lilla vän. Du kan inte leka på den där Lucky Ping. Rain, rain, go away. Come again another day. Little Hans wants to play. Rain, rain, go away. Yan po. Yan ang store dito malapit sa amin. Nasa gilid lang po ng bahay. Kaya may kulang sa sa kusina. Takbo lang doon. Ay, what are you doing? See? This thing off. This thing ain't off. Bus. Bus, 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 bus. Biogas bus. Biogas bus. Måste säga hej då bara, baby. Måste säga hej då, vänta. Hello. Säg hej då. Blink up first. Natalie, blinka hej då. Hello. Flankis. Flankis. Mamma ska gå på. Ja, men då kan inte lita på den där nu.